da. Hajde. Evo, krenuli smo ja, majkica moja, Amir, krenuli smo. Kız. Çekil taşın. Çekil olamaz işte. Çekil. Çekil. Птицы. Стая маленькая. Nie dam otyczać. Dobra, dobra. On się prepara. Nie moraš previše bardzo, samo Dobro? Ne. Dobro. Evo šakica. Tri. Tu su ovako parena, sačekaj, znači vidi šapica, evo i šapica, vidiš kako se mrni tu. Znači mi je šapica, čekaj. Ovo još. Evo ga, evo vidiš.
Jeste pregledala? Čekaj sam da vidim. A ne vidi se skelet, pa vidi se i organi, sve se. Imamo jedna nastava smo ovdje. Čestitam. Postat ćete majka. Postat ćete majka. Čestitam. Majkina djeca kako maka djecu liži, kako maka djecu ljubi, kako maka djecu čuva, maka, najva majke, vi ste nešto posebno. Svaka majka na ovom svijetu je nešto posebno. Kako ona njih liže, kako ona njih čuva, pazi, gura da jedu mlijeko njeno. Rodila majka. Rodila majka. Medovim. A ovo je pošteno, mama. Nijemo, vidi, sve djeca isti boji. Samo jedan tata bio. Ljubi djecu svoju, lizi mako. Evo jedno tjedan dole pod rukama se zaglavio. Ali dobro, to će majka sve. Sad će to majka, ne mogu ja to bolje znat od majke. Eno vidiš kako ona njega pustila da prođe tamo. I ljubavi draga. Kako vam je lijepo. Kako je ona sretna. Ajde pokazi djecu. Ajde pokazi djecu. Mala debela djeca. 3, 4, 5. Svi si ti majka debela. Majko, svi si ti debela. I dobro, majka. Svi si ti debela. Debela djeca, dobro ih paziš. Ha? Dobro paziš djeca. Djeca moja. Bebe mali debelije. Ali i šetaju. Moj bebe. Moj bebe. Sad te mi mami vaćam. Ti te mi majke vaćam. Moj bebe. Tačno 14 dana. Bebo moj. Bebe. Hajde. Gdje je majka? Gdje vam je mama? Gdje je mama?
Ja sam ti dao. Ja sam ti dao. A ovo je najveći galamđija. Ne sviđa im se sir. Maka. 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 Mečkeve. Evo sad čekaj. Da sto. Da. One.